Hag uriz o tamm penaos Kembreg an Anternoz ha Kembreg ar c'heizte hag soñj meus mont da c'houlenn en un davarn ur banne kafe gant lez ha ma lâret e Anternoz ar vro chomai zo mont a ra doue isio c'hoant am eus en panad o gofi git ar c'hllais ur banne panad banne kofi kafe git ar c'hllais lez c'hllais kemet an L a cheñch met c'hllais vel lâret er c'heizte hag en Anternoz ar vaouez eus ar hin na deuet eo menderzh ne gomprenan ket on a bon ha neuze em eus klasket ar gêr penaos vel lâret lez en Anternoz a ya chlevres hag a se ya made hag a zen eus lakaet lez banne kafe met en dalijet ket lakaet bon zo un tamm yeflikant tre an yezhoù wechoù val ma vez tre brolean brogeniet brodreger brogeniet ar bet seurt ya Kembreg o peus c'hoant kaout tañvat eus ar Kembreg zo Nicolas Davalan ivez ar o kentelioù nebeut war YouTube em war e jadenn kentelioù Kembreg war bon ouzh ar skram eo met e fall dija hag ur gevredigezh ivez an vet kemdezias ar yaiz hag zo deus outi boued pell hag a drugaredeiñ ivez zo bet eus ar skinwel e Kembreg hag kemdezias ur yaiz kevredigezh ar yezh hag a reze deus bet awenet skol an emzaou pe c'hoazh Aita doare meskach pe skol an emzaou Aita n'eus ket memes kevredigezh e Breizh met gante vez roet kentelioù digoust en Kembreg ivez